Adan, masih ada nih. Iya. Memang adalah salah satu kesenian khas Betawi yang dari dulu sampai sekarang. Sip. Nah ini nih Ketua Mustika Cijago nih. Semoga MSC Betawi Satu Babakan maju terus, sukses, berkah. Ya, amin. Makasih Bang. Tetap. Sip. Oh, Bang. Enak ya pakai gituan. Dan sanggar Padepokan ya, Padepokan. Betul. Ini akan ada atraksi senjata Betawi, atraksi silat pantun dan tanjidor, dan terakhir ada atraksi silat perguruan. Padepokan Mangga Klape. Semuanya dikasih jalan. Oke, close on. Ya, kita lihat nih, Cing. Iya. Silatnya dari Manggar Klape Kemang ini, Cing. Jakarta Selatan. Jurus apa nih Bang namanya? Ini trotok punya, Cing. Oh, iya. Ini silat Betawi nih Bang. Silat Betawi, Cing. Memang Cing baru tahu apa? Kalau begitu Bang, kata orang punya sawah tanamin sawit. Iya, Cing. Badan basah bisa cangkul. Maksudnya? Basah kita sebagai orang Betawi kalau kita nggak bisa main pukul. Oh iya dong, memang kita apapun caranya orang Betawi kudu bisa bermain pukul, Cing. Iya. Ya kan? Maka dari itu kita mesti bina adik-adik kita, Cing. Iya benar Bang. Kita harus bisa bermain pukul, ya kan? Sembilu si bambu petung, Cing. Iya. Bambu lurus buat pikulan. Kita kudu malu sama Bang Pitung kalau nggak bisa ngejurus atau main pukulan, ya nggak? Wah, Ya lihat nih, rokoknya dalam Betawi nih, tuh, ngelipatnya main, tuh, nah, tuh lihat, nah, Cing, waduh, hampir keselak punya leher, nah, iya, Cing. Ini sering kita pakai nih Bang ya di acara Palang Pintu Bang ya. Ini yang sering pentas di festival Palang Pintu Kemang, Cing. Oh begitu Bang ya. Apalagi sekarang kan kita mau ada muri nih, Cing. Iya. Muri pemakai pangsi terbanyak ini ya. Iya. Pemakai pangsi terbanyak Bang ya. Iya, makanya seluruh jawara-jawara, seluruh padepokan-padepokan, seluruh sanggar-sanggar dari yang sanggar Betawi sampai yang sanggar lainnya pada ngikut di sini, Cing. Semuanya Bang ya. Iya, semua nyampur baur.